Hey, my name is Priyavrut Mishra and you all are watching me on your favorite channel Ulta Soch. My dear friends, आज आम एक बहुत बढ़िया मजादार पढ़ा पोएम पोएम ना हूँ फिशिंग बाय गोपरंजन मिश्र. Let us introduce the poet first. Goparanjan Mishra has written some fascinating poems. They are marked by simplicity of rhythm, right? So गोपरंजन मिश्र ओडिशार लोक आपण मैंने जापे टाइटल रु. सो गोपरंजन मिश्र ही इज अ वेल नोन टीचर ऑफ इंग्लिश इन ओडिशा. माय डियर फ्रेंड्स, ही हैज अ फैसिनेशन फॉर राइटिंग पोएम इन इंग्लिश. पोएम इंग्लिश से लिखिया गोटे फैसिनेशन. माय डियर फ्रेंड्स, he has recited most of his poems to learn audience in different parts of the country and has been widely acclaimed at present. He is working as the principal of JKBK College Katak. JKBK College आपण मन भितर बहुत लोक जानि परथिबे. से कटक रो JKBK कॉलेज रो प्रिंसिपल थिले जेते बेलकु लिखिथिले पोएम को. माय डियर फ्रेंड्स, सो ओवरऑली गोपरंजन मिश्र ही लाइक्स टू कौन ना राइट इंग्लिश पोएम. बहुत जगार सी कौन कर देश विदेश विभिन्न जगार कौन कर ना विभिन्न लॉन्ड ऑडियंस को पाखरे रिसाइट कर बहुत तंकर पोएम. सो विलंब करबानी एबे जीवा आमे वार्म अप को द फिशिंग रो. बिफोर दैट जस्ट वार्म अप रे कौन लिखाई छी पढ़िबा. पोएट्री इज फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर एंजॉयमेंट. सब बेल मन रखिबे पोएट्री रो गोटी ऑब्जेक्टिव दैट इज एंजॉयमेंट. The musical qualities as well as the rhythm of a poem are its foremost attraction. Many poems also tell us a fascinating story. Fishing is such a poem with both the qualities, music and charm. So, poetry normally poem रो जो rhythm थाए enjoyment पाई, किंतु किसी poetry में थाए जोटा भीतर हमको एक बढ़िया fascinating story मिले. तो ये जो poem हमें पढ़िबा, ये जो पोएट्री अच्छी से कौन ना फिशिंग रे दीटांग जिनस आम पाइबा. म्यूजिक पाइबा और चार्म मध्य पाइबा. इन दिस पोएम द पोएट सीम्स टू कन्वे. ए पोएट पोएम रे पोएट कौन करचंती ना कन्वे करिवा पई चाहुछंती काहाकू. इन दिस पोएम द पोएट सीम्स टू कन्वे द आइडिया दैट an act of kindness is a rich source of joy. गोटे जिनस कन्वे करने चाहूँ से कौन ना द आक्ट ऑफ काइंडनेस, दयावान हवा सेटा हूँ सबुठु बड़ सोर्स ऑफ जॉय. जदि आपको खुशी दरकार अच्छे आप दया करने शिखु, लोक मान क्या दान करतु, क्या कौन प्रकार हेल्प करतु, आपको निश्चित भाव में जय मिल. रीड द पोएम एंड नोट दैट द स्पीकर प्लान्स टू डू एंड व्हाट ही एंड्स अप विथ. देखिबा व्हाट द स्पीकर प्लान्स कौन स्पीकर प्लान कौन करछन आ कोठी सारुची सब जिंस, राइट. सो लाइक ए सीजन एंगलर श्योर ऑफ हिज फीट with fishing rod and line and weight. I said you all wait for me, fish fry tonight our dinner will be. Season means vastly experienced, गोटे अभिज्ञ कहि परिबा. Angler means one who fishes with an angle, a hook attached a fishing line. बंशी पकाली जहाँ को कहते जे बंशी पकई जानी बाड़ी रे लगी सूता बंशी कंटा बनिशी कंटा, राइट. जी जड़े गोटे अभिज्ञ बंशी पकाली बनिशी पकाली सीजन एंगलर. बेट मीन्स थोप, फूड पुट ऑन अ हुक टू कैच फिश. न थाए माछ धरिया पे हेले आपको बैट देवाक पड़ो. मीन्स थोप आगे पकेवा पड़ो, राइट. जो खाद्य थाए जमती जिया को आम लगाती, जमती विभिन्न प्रकार खाद्य अच्छी अटा गुड़ी को लगाती, राइट. सो लाइक अ सीजन द एंगलर शी ऑफ हिज फीट with fishing rod and line and a bait. I said you all wait for me, fish fry tonight our dinner will be. Like a vastly experienced angler, गोटे अभिज्ञ बनिशी पकाली भली. The speaker wanted his family to wait for him because their dinner would have a special item, that is fish fry. तो in the first stanza poet को गियर बहुत
आई मीन तांकर कॉन्फिडेंस बहुत हाई अच्छी से घरे समस्त आज कह सब वेट कर आज मो यू नो मु जाऊँ गली यही आनिली माछ आज राति आमर माछ तरकारी हम राइट दैट मीन्स like a vastly experienced angler the speaker wanted his family to wait for him because their dinner would have a special item that is fish fry बुझेला ताले प्रथम स्टांजा रे हम कोन जानले ना पोएट बहुत कॉन्फिडेंट अछंती माछ धरिकी आसीबे आजी घरे कहि देले समस्त को वेट करबो आज राति रे हम माछ तरकारी खाइबा though none of them did say a word on my face yet I heard some chuckles sure at my back. I told myself, let me come back. Though जदियो कहीं मो आगे रे किछि कहिले नाही ए कथा जेतले घर रो गोटे छोट पिला स्पीकर को एज कोन लागुची यंग पिला लागुची आपन को एज रो एले घर रो गोटे छोट पिला को जे मु आनी के आसी माछो खाइबा तो ओवर कॉन्फिडेंस ताडी देखा जाउची जदियो ता आगे कहीं किसी कहले नहीं जदियो स्पीकर को आगे कहीं किसी कहले नहीं नॉन ऑफ द फैमिली मेंबर डिड से व्हाट ऑन माय फेस येट आई हर्ड सम चकल्स श्योर एट माय बैक आई टोल्ड माय सेल्फ लेट मी कम बैक माय डियर फ्रेंड्स चकल्स माने चापा हस गला माछ नहीं आसीबो बुझला कि नहीं सो जेते बेले पोएट कौन कले माछ तरकारी आज राति रे आमर खाद्य व डिनर हब बुली कही दे कि गले नो वन सेड अ वर्ड ऑन हिज फेस बिकॉज देयर वाज देयर साइलेंट लाफ्टर बिहाइंड कहीं तांका आगे किसी कहले नहीं किंतु पछरे सब हसुथले चापी चापी की माने स्पीकर कर कॉन्फिडेंस बहुत हाई अच्छी कि से निश्चित भाव में माछ आनिक आसबे किंतु फैमिली मेंबर बा अदर मेंबर माने सब चापा हास हसुचंती हो रे पो देखिबा अछि right to the nearby pond I straight away ran with fishing tackle and of course a can the minutes passed and the hours dragged it seems no luck that day I had ताले नेक्स्ट कौन कले ना पाख पोखरी को गले टू द nearby pond I straight away ran सीधा दाइले पाख पोखरी को राइट ताहले without carrying the chuckles of his family members the speaker went straight to the nearby pond to have a catch कौन सांगरे नेतले ना fishing tackle that means all the equipments used in fishing rod bait etc that means माछ धरा जति को सरंजाम ताकू नै कि गले and of course a can means you are getting तांकर confidence अछि then minutes passed and the hours dragged it seems no luck that day I had मिनिट पर मिनिट बीतीगला घंटा पर घंटा बीतीगला ता माने समय गड़ी जीवा भली जणा गला नहीं द आवाज डिड नॉट सीम टू पास कौन हला इट फील्स कौन हला इट सीम नो लक दैट डे आई हार्ट तांको लागिला जे आज आउ लक नहीं दैट मीन्स द मिनिट्स पास एंड द आवाज सीम टू बी an eternity to him that is also getting dragged the speaker thought that he would be luckless that day that means स्पीकर बहुत कॉन्फिडेंस सहित माछ धरिबा को गले माछ धरिबा पई जेते सब सरंजाम ताकू नै कि गले माछ धरिबा पई पकेइले पाख पोखरी रे मिंटी पर मिंटी बीती गला घंटा पर घंटा बीती गला किंतु स्पीकर कहउचंती मोर लक नथला ता माने गोटे हेले माछ धरा देले नाही देन कोन हबो आपण माने जदि एमती घरे कहि कि जाइचंती मनरे संगे संगे शंका आसीओ जदि माछ नने की गली आज बेजित हेबाकू पड़िबो देखबा हम स्पीकर को कोन होची I thought fishless I would return home and would face the jeers of some. I threw my line with a fervent wish, oh God, today please give me a fish. कहले I thought भाभी बागु लगली the consequence कौन हबो the speaker thought that he would be luckless that day. The sight of the teasing remarks of some family members haunted him. If he went back home without a fish कौन सब हबो से कथा सब भाभी बागु लगले टीच स्पीकर एठी भाबिले
जदि घर को फिशलेस गले जदि घर को माछ न नहीं कि गले and would face the jeers of some jeers means कटु मंतव्य rude remark right से भाविले जे जदि फिशलेस मु घर को जीवी ताहाले सबु आज थट्टा मजा मते करिवे मते सबु कटु मंतव्य देबे तेणु कौन कले आई थ्रू माई लाइन विथ अ फर्वेंट विश शेष आउ थे पकईले बंशी विथ ए फर्वेंट विश फर्वेंट मीन्स अर्नेस्ट उत्सुक आउ कौन कहले भगवान को प्रार्थना करी कहले ही प्रेड टू गॉड रिक्वेस्टिंग हिम ऑनेस्टली टू गिव मी ए फिश टू गिव हिम अ फिश. So in this stanza the poet is thinking about the consequences of returning home fishless, how he had to face the remarks, how he had to face the rude remarks of the family members. And again thinking about this he is getting panicked and with a fervent wish he prayed the God requesting him honestly to give him a fish. राइट सो एपर्यंत आम कौन जानिले प्रथम स्टांजारे पोएट कौन कहते ना बहुत कॉन्फिडेंस सहित घर लोक कहीकि आसिले कि आज राति रे मो पाई वेट कर एई गली एई आइली माछ आनिबा तरकारी करिबा. सेकेंड से जानिले कि तांकर जेते कॉन्फिडेंस तांको ऊपर अछि लोक माने पछरे चुपचाप तांको फैमिली मेंबर हसुचंती. थर्ड रे जेते बेला आसी पकेले तांकर लागुची तांकर डे लकलेस अछि बिकॉज मिनिट पर मिनिट घंटा पर घंटा बीती जाउची किंतु पोएट आज माछ गोटे पाउनांती. मनीष जेते बेले निज कॉन्फिडेंस कम तापर भगवान को कथा भावे सेते बेले सी भगवान को कथा भाभी भगवान को विश करचंदी हे प्रभु मते गोटे माछटे आनिकी दियो प्रभु एई थरटा गोटे माछ पकाओ. नाउ विल मूव टू द नेक्स्ट स्टांजा. And lo, the float sank, rose again, and popped its head to tell me then, this is just the time you man to catch a fish if you can. भगवान को जो डाकी थिले लागिला जेमती भगवान डाक शुणिले कहते कौन है तापरे द फ्लोट सैंक. आप देखिए माछ जो बनिशी कंटा पड़े से गोटे थाए सोल सदृश से फ्लोटा जो माछ आसी खुंपे सी एमती ऊपर तल हुए तामाने सैंक रोज बुड़ीला उठिला and popped its head to tell me. Simply बुझंतु सब कवि इनर आय रे जिनसर मीनिंग केमती अलग आसी कौन है माछ जो खुंपे से कौन हम बुड़ीबा उठो सी कहते नाई फ्लोटी सैंक रोज एटा एमती कौन ना पॉप्ड इट्स हेड ता मुंड को टुंगारुची कहूची मते कौन कहूची दिस इज द टाइम यू मैन टू कैच अ फिश इफ यू कैन. एटा होची उत्कृष्ट समय जदि धरिबार अछि ताहले धर जदि पारुच एई समय रे ही तमे कौन कर ना माछ धर. से कहउनांती कि एठी 16टी उठिला पड़ला नहीं से कहउचंदी कौन ना 16टी मते डाकी कि कहूची इट्स पॉपिंग कहूची कि दिस इज जस्ट द टाइम यू मैन टू कैच अ फिश इफ यू कैन. यदि धरिबार अछि तो एई समय रे ही धर. Without delay I pulled the string and what catch did it bring? A 1-foot fish bright and fair that wriggled and wriggled in the air. कहले काल विलंब न करिके आई पुल द स्ट्रिंग जेते बेले बंशी कंटा से जो सोलो एमती हुए आम कौन करते टाणती सांगे सांगे सो दैट माछटा सांगे सांगे कंटा लगी जाओ बाहर को आसो. कहले विदाउट डिले काल विलंब न करिके मु स्ट्रिंग की कौन कली टाणिली एंड व्हाट ए कैच डिड इट ब्रिंग. अरे भाई तुम पढ़ो डिस्क्राइब द कैच को भाया आसला माछटा केमती थिला. सो डिस्क्राइब द कैच जब पढ़ो आप कौन करेंगे द स्पीकर पुल द स्ट्रिंग ऑफ हिज एंगल एंड इट ब्रॉट हिम ए मार्वेलस कैच. अ 1-foot fish bright and fair moving in a twisted manner in the air. माछ जो ऊपर को आप टेकी से टक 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 हलुथबो. सो
ମାଛ କ'ଣ କଲେ ଟାଣି ଦେଲେ, ଦେଖିଲା ବେଳକୁ ହେଭି ମାଛ ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ଫୁଟିଆ ମାଛ ବ୍ରାଇଟ୍ ଆଉ ଫେୟାର କ'ଣ ହେଇଛି, ରିଗିଲ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ରିଗିଲ୍ଡ ଇନ୍ ଦ ଏୟାର। At this my joy knew no bound, I ran excited round and round, but with a gasping mouth and wistful look, it seemed to say, please unhook me and let me go again to my home, my watery den। କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି, at this my joy knew no bound, I ran excited round and round। ଦେଖିବେ ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ବୋଲର କ'ଣ କରେ, ବହୁତ ସମୟ ପ୍ରତୀକ୍ଷା କରିସାରିଲା ପରେ ଗୋଟେ ୱିକେଟ୍ ପାଏ, କେମିତି ଏକ୍ସାଇଟେଡ଼ଲି ସେ ଘୁରି ବୁଲେ ଚିଲେଇ ଚିଲେଇ, ସେମିତି ବହୁତ ସମୟ ପ୍ରତୀକ୍ଷା କରି ବହୁତ କଷ୍ଟ ପରେ ଯେତେବେଳେ ମାଛଟେ ଧରିଛନ୍ତି, ମାଛଟା ସେମିତି ମାଛ ଭଳିଆ ହେଇଛି। ହିଜ୍ ଜୟ ନ୍ୟୁ ନୋ ବାଉଣ୍ଡ, ଦ୍ୟାଟ୍ ମିନ୍ସ ଆଜି ତାଙ୍କର ଖୁସିର କୌଣସି ସୀମା ରହିଲା ନାହିଁ। ସେ ଖାଲି ରାଉଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ ବୁଲି ଆସିଲେ ଖୁସିରେ ପୁରା ଚିଲେଇ ଚିଲେଇ। କିନ୍ତୁ ସେଇ ସମୟରେ ଆଉ ଜଣେ ଆଜି ଖୁସି ଅଛନ୍ତି ପ୍ରବଳ, କିଏ ନା the sight of a bright and fair big fish filled the poet's heart with boundless joy। he ran in excitement, पूरा excitement से आज दौड़ुଛନ୍ତି, भारी खुशी ଅଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ but the fish made a moving appeal to the speaker to allow him to go back to its pond once again। କିନ୍ତୁ ସେଇ ସମୟରେ ମାଛଟି କ'ଣ କରୁଛି, but with a gasping mouth and wistful look, it seemed to say, please unhook me and let me go again to my home, my watery den। ମାଛଟି କିନ୍ତୁ ଇଏ ଖୁସିରେ ଡେଇଁ ସାରିଲା ପରେ ଯେତେବେଳେ ମାଛ ଉପରେ ତାଙ୍କ ଆଖିଟି ପଡ଼ିଛି, ସେ ପାଟି ପାକୁ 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 କରୁଛି। ଇଏ କହିଲେ ସେ କ'ଣ କରୁଛି ନା, ସିଏ ମୋତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛି, ମୋତେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛି, ମୋତେ ଅପିଲ କରୁଛି। କ'ଣ କରୁଛି, ଇଟ୍ସ ଅପିଲ ମେଡ୍ ହିମ୍ ଥିଙ୍କ ଅଫ୍ ଦ ରାଇଟ୍। ସେ କ'ଣ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି, ଫିସ୍ କ'ଣ କରୁଛି, ଦ ଫିସ୍ ମେଡ୍ ଅ ମୁଭିଂ ଅପିଲ ଟୁ ଦ ସ୍ପିକର ଟୁ ଆଲାଉ ହିମ୍ to go back to its pond once again। ତାହେଲେ gasping means ଧକେଇଲା ଭଳିଆ, wishful means ଟିକେ ମୁହଁ ମାନେ ସ୍ଲାଇଟଲି ଦୁଖିଆ ହେଲା ଭଳିଆ। କ'ଣ କହୁଛି ନା, ମୋତେ ଅନହୁକ୍ କରିଦିଅ, ମୋତେ ଖୋଲି ଦିଅ, ଆଉ ମୋତେ ମୋର ୱାଟରି ଡେନ୍ ମାନେ ମୋତେ ମୋ ଜଳାଶୟ ବା ମୋ ପୋଖରୀକି ମୋତେ ଛାଡ଼ି ଦିଅ। ମାଛ ଧରିବା ପାଇଁ ଆଜି ବହୁତ ସମୟ ଅପେକ୍ଷା କରିବାକୁ ପଡ଼ିଛି, ଘଣ୍ଟା ଘଣ୍ଟା ଧରି ଅପେକ୍ଷା କରି କରି ଶେଷରେ ମାଛ ଧରି ଭାରି ଖୁସି ହେଇଯାଇଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଆଖି ପଡ଼ିଯାଇଛି ମାଛ ଉପରେ, ତାଙ୍କୁ ଲାଗିଲା ଯେ ମାଛ ତାଙ୍କୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛି, କ'ଣ କରୁଛି ନା, ମୋତେ ପ୍ଲିଜ୍ ଅନୁଭବ କରିଦିଅ, ଆଉ ମୋତେ ମୋର ୱାଟରି ଡେନ୍ ବା ମୋତେ ମୋର ପୋଖରୀକି ନେଇକି ପୁଣି ଛାଡ଼ି ଦିଅ। ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ ଏଠିଲେ କ'ଣ କରିବେ, ଏତେ ଘଣ୍ଟା ପରିଶ୍ରମ କରିଛି, ମାଛ ଖାଇବି, ତରକାରୀ ଟେଷ୍ଟି, ଘରକୁ ଗଲେ ଯଦି ବିନା ମାଛରେ ଯିବି ଲୋକ ଚିଡ଼େଇବେ, ତାହେଲେ କ'ଣ କରିବେ ଦେଖିବା ଆମର ସ୍ପିକର ଏଠି କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି। I did think of my 3 hours labor and the spicy fish fry flavor. Back home some mocking face would stare, for nothing however I did care। କହିଲେ କ'ଣ, ଏଇ ସମୟରେ ଦ ପୋଏଟ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ନା, ଭାବୁଛନ୍ତି। The poet is thinking of his 3 hours labor, tasty fish fry smell ବା କରି ମାଛ ତରକାରୀ, ଟେଷ୍ଟି ତରକାରୀ କଥା ଭାବୁଛନ୍ତି, 3 ଘଣ୍ଟାର କଷ୍ଟ କଥା ଭାବୁଛନ୍ତି, ଆଉ ଘରକୁ ଗଲେ କିଛି ମକିଂ ଖତେଇ ବିଗଲା ହେଲା ଭଳିଆ ଫ୍ରେଶ୍ ତାଙ୍କୁ ଚାହିଁଥିବ ସେମାନଙ୍କ କଥା ଭାବୁଛନ୍ତି। ଇନ୍ କେସ୍ ହି ରିଟର୍ନ ହୋମ୍ ଫିସଲେସ୍, ତାହେଲେ ଏଇ 3ଟା ଜିନିଷ ତାଙ୍କୁ ବେଶୀ ଇଏ କରୁଛି ନା, ଏତେ ସମୟ ପରିଶ୍ରମ କରି ଧଇଲି ମାଗଣା ସବୁ ଛାଡ଼ିଦେବି। ସେକେଣ୍ଡ ହେଲା ମାଛ ତରକାରୀ ଯେଉଁ ସୁଆଦ ସିଏ ବି ମିସ୍ ହେବ। ଥାର୍ଡ ହେଲା ଘରେ ଥିବା ଆଉ କିଛି କ'ଣ ମକିଂ ଫେସ୍ ବା ଘର ଲୋକ ଚିଡ଼େଇବେ। ବୁଝିଲା କି ନାହିଁ? ଫର୍ ନଥିଙ୍ଗ ହାଉଏଭର ଆଇ ଡିଡ୍ କେୟାର। କିନ୍ତୁ ଦେଖିବା କେମିତି ସେ କିଛି କେୟାର କରୁନାହାନ୍ତି। ଆଜ୍ ଦ ସନ୍ was sinking behind the hill, a strange feeling my heart did feel, in the evening's crimson glow, with greater joy I let it go।
सूर्य बुड़ुची सन सिंकिंग ग्लो अल्प तार जो आलोक अच्छी क्रिमसन ग्लो मीन सुनेली सुनेली कलर कौन है ये थे काइंड हार्टेड पर्सन बट काइंड हार्टेड आज द स्पीकर वाज द स्पीकर एक्टेड पॉजिटिवली तो यदि ही थॉट अबाउट ऑल हिज 3 hours लेबर हिज स्पाइसी फिश करी फ्लेवर तापरे जदि फिशलेस जीवे ताहले मॉकिंग फेस सबू तांको चिड़ेबे सबू तांको फेस करिया पड़िबो किंतु with a heart full of joy he allowed the fish to go when the sun was setting हजात कि सूर्यास्त समय तांकर मनर चेंजेस घटिला मनरे दया आसिला आउ कहले ए सबुतरे अधिक घर को जाई थांती खातिर मार थांती सेतिर भी सुख अछि माछ तरकारी खाई थांती मजा सेतिर भी सुख अछि 3 घंटा परिश्रम पर गोटे एते जिंस पाइछि तार भी मजा नै थांती किंतु सबुटु बेसी मजा हला काइंडनेस रे जोतरे he allowed the fish to go when the sun was setting ताहले माछ धरिया पई घरे बाजी मारी की गले समस्त को कहि की गले माछ न पल्ला को कानून मानू हे ठाकुर डाकिले माछ पड़ला परे खुशी रे धाइले आउ माछ को फुणी लास्ट लु कोन कले छाड़ी देले राइट माय डियर फ्रेंड्स होप अपन मन को बुझे परतिबो आमे देखिबा एठी 18 टा आम पर क्वेश्चन अछि लंबा क्वेश्चन लिस्ट आमे बहुत जल्दी जल्दी क्वेश्चन आंसर करिबा राइट सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट आइडिया ऑफ द स्पीकर्स एज डू यू फाइंड इन द फर्स्ट लाइन स्पीकर करो एज केते हितिबो द स्पीकर्स एज मे बी मोर देन 50 he is like a seasoned angler right so how did the speaker prepare himself for fishing I mean tankara gear or attitude the speaker prepared himself for fishing with a fishing rod line and food put on a hook to catch a fish he was in a positive and determined attitude at that time what did he declare to his family what silent feedback did he sense from the members of the family he declared to his family to wait for him because the dinner would be marked by a special dish that is fish fry he sensed silent laughter from the members of his family describe his initial experience नौरु बार भीतर देखिबा में लाइन he went fast to the nearby pond straight away with all the equipments required for fishing and a can the minutes trickled by and the hours seemed to pass very slowly it appeared as if he were luckless that day in short his initial experience was a blend of both certainty and uncertainty what did he dread to face when he would be back at home he dreaded to face कौन dread कले face करिया पई the taunting words of some family members if he returned home without a peace how was his prayer answered his prayer was answered when he had a marvelous catch at his disposal he now succeeded in catching a beautiful 1 foot bright and a fair fish discuss the contrasting moods presented in stanza 3 4 और 5 3 4 और 5 नंबर पद स्टांजा रे आमे देखिबा कोन केमती मूड सब चेंजेस होस तांकर राइट in stanza 3 the speaker was in a despairing mood as all his efforts to catch his fish seemed futile सबू एफर्ट तांकर ये होतला तेणु से डेस्पेरिंग मूड थिले मन दुख थिला इन स्टांजा 4 ही वाज कंट्रास्टिंग मूड टू फेस द मॉकरी ऑफ हिज फैमिली मेंबर एंड केप्ट फेथ ऑन गॉड्स गुडनेस स्टांजा 4 से रेडी होतले फैमिली मेंबर कर मॉकिंग फेस को फेस करिया पई किंतु भगवान को ऊपर तांकर भरोसा भी देखौचंती स्टांजा 5 रे इन स्टांजा 5 ही वाज इन ए होपफुल मूड गेटिंग द अपॉर्चुनिटी टू कैच अ fish now question number 8 describe the catch driven by determination the speaker pulled the string of his angle and
It brought him a marvelous catch, a 1 foot fish, bright and fair, moving in a twisted manner in the air. How has the speaker described his joy and the despair of the fish? The speaker has described his joy by running round and round in excitement, and the fish's despair in terms of its breathlessness and sad look that expresses its longing to be free. What did he think the fish was pleading for? कौन भाबुतले से कौन कहूची fish टी? He thought the fish was pleading for its freedom. The fish requested him to allow it to go back to its pond, right? Now, what was the debate in the speaker's mind? The speaker debated his 3 hours labor, the tasty fish fry smell, and the mocking face of some family members staring at him when he got back home fishless. Discussed the significance. For nothing, however, I did care. यार माने बुझेबा और significance बुझेबा ये लाइन नो. The speaker was determined to care for nothing. 3 hours labor, tasty fish fry flavor, and especially some mocking face of his family staring at him. ये तीनटा जिनस को से केयर आउ कले नहीं. What was the strange feeling that the speaker felt? Can you relate the feeling in the crimson glow and greater joy? कौन strange feeling आसिला या सहित ए दीटांक उक्ति सहित आमे याकू रिलेट करेबा. The strange feeling that the speaker felt was great joy in his heart. His feelings can aptly be related as the crimson glow and greater joy that convey the speaker's act of kindness and immense pleasure. Question number 14. Which action brought about a greater joy in the heart of the speaker in comparison to the ultimate greater joy? What do you think would have been a lesser happiness? कोटा lesser happiness होता कोटा अधिक होता. Which action कोटा तंको अधिक joy आनी कितला? The speaker's action of allowing the fish to go back to its pond brought about a greater joy in the heart of the speaker in comparison to the ultimate greater joy. I think the speaker's reluctant response to the fish's appeal of lack of his kindness would have been a lesser happiness. Why does he find this feeling strange? कहेंगे तुमको this strange लगला? He finds this feeling strange because of several factors such as his liking for fish fry and taunting remarks of his family members. Besides, the speaker's fear and anxiety gives way to determination. Do you think the speaker was sensitive? Speaker sensitive? Yes, the speaker was sensitive. Why? Because he did not approve the taunting remarks of his family members. Besides, he was moved by the sight of the fish despair. Notice that all the stanza excluding stanza 7 have 4 lines each and make one complete sentence. How is stanza 7 different? Stanza 7 छाड़िले आ सबुतरी 4टा लाइन आ सेटा गोटे complete sentence होची, right? देखिबा stanza 7 टा किभली भाबरे different. See, all the stanza in the poem have 4 lines each and make one complete sentence. On the other hand, stanza 7 has 10 lines to make 2 complete sentence in, right? In this way, stanza 7 is different from other stanzas. Now our last question. Describe the change that the speaker had between the morning and the evening of the same day. कौन changes घटिला? The speaker experienced a sense of dread and uncertainty and great joy between the morning and the evening of the same day. The morning brought him first 2 feelings and the evening the last one, right? So my dear friends, that's it from this poem. Hope आपन को poem टी मजा लगी थिबो because that is important. आपन question answer केते करि परछन न करि परछन that is different, किंतु poem मजा लागिबा निहाती important. हम चैनल जदि आपन को भल लागुथबा और इन्फॉर्मेटिव थिबो बा आपन को पाठ पढारे हेल्प करथबो दया करी याकू सब्सक्राइब करंतु, लाइक करंतु
आउ सांग मानक सहित शेयर करंतु एमती आमे आपण मन पई अधिक रु अधिक गोटा पर गोटा वीडियो आणुथबु प्लीज शेयर इट बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग थैंक यू वेरी मच माय डियर फ्रेंड्स थैंक यू वेरी मच